Bur thai ya lo to. Ake youth atum pensi kam klem. General. Besen lo. Office pi ne da ave komatsi rat pen kam klem na. Are ram ni lo, mason lo. Mason lo. Kami ko wedding da lo pulo ke. Stage lo. One, hello. Bang, bang. Nangri lang ra rino ne thangthe ne phang ke. Ne, thangthe ne. Inghang ne ong ke melo ti. Chehokpik lo lapuson ke ma'am. Nangtum pen chepadu lo, bisa yang. To, oni. Nangtum a-pastor smart lo ponlo. Lapu-an agirja ahem ke, kepathe, kam keklem, pilok po, ning isi kedo ke. Lasi ipen apon la leader, lang ne lang. Pastor kam keklem mesen ajoine si nangtum sami. Pini arni laso apor ana girja ahem. Itum ke thepiklo pusi lakha nang. Oh. Methang pen recharge jam mane. Mane pen kali. Dak ke itum ke nang, dak ke mane sakuri do pen ajat kali. Ta methang methang si, pai si, kipi si pini ke. Laso ahem kangthir arum along, kardom along. Tangpo lake, pangcheng-etlo, klem-etlo, tangpo lake. Lasi, kaita ning ithi pensi dolong, itum ke. Lasi, akiro, kiro pastor lasi. Ya, ne pu kaprek a-program aphansi kevang hai. Sami mo neliphan ako Mongol Sing Terang ma pulo. Chairman ma dak pachekang atum kam klembom latum ta nangchetongji pu. Ini arong lo. Kono pu nangchetongji. Choro lo na wa. Neli perung tekang po, choro parpi lo. Thoklo klem pameno, neta dolo kaita. Nangtum along dolo. Thekan pen neta cherap unpo. Oh, de, kado. Pini ingprim isi ta akam doji, lasi ula ingprim isi. Oh, lo ta. Ingprim isi ta example si lo hai. Ingprim pu abang ke. Lasi keduk kesung kadokave along sitame, pini keklem kebori along sitame, pini nangcherapdun nangji do-an sitame neta. Kaita nangcherapdun aphansi ready lo. Narjap. De, choro lo. Photo ini.